Убастабыллаах Владимир Владимирович, убастабыллаах биир дойдулаахтарын, Дьокуускай куорат олохтоохторо Гаврил Васильевич Ксенофонтов, аймах үлэ дьоно, эһигини барыгытын улуус дьонун-сэргэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһи хаҥаластар бу кырдьык даҕаны өр сылларга бу боппуруоһу туруорсан кэллибит. Ол курдук бу Ермолай Еремеевич бэйэтэ хаста да хаһыакка суруйан, Дьокуускай куорат дьаһалтатыгар сурук бөҕөтүн суруйан, ол күммүт дьэ бу бүгүн тирээн кэлбиттэрин бэйэм барҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Дьокуускай куорат мэригэр Евгений Николаевич Григорьевка уонна мунньаҕын председателигэр Семенов Альберт Никандровичка. Ол курдук кинилэр бу биһи былырыын суруйан баран Евгений Николаевичтыын кэпсэтэн өр буолбакка эрэ бу быһаарыыны ылбыттарыгар улаастабыллаах биир дойдулаахтарын барҕа махталбытын биллэриэхэй. Кырдьык даҕаны биһи бу Гаврил Васильевич Ксенофонтов элбэх үлэни оҥорон бу хаҥаластарга эрэ буолбакка эрэ бүтүн саха норуотугар оҥорбут үлэлэрэ билигин даҕаны өссө тиллэ тураллар. Онон бу маннык үөрүүлээх түгэннэр мин санаабар өссө да кэлэ туруохтара. Бу уулусса Снепенте баатынан ааттанан баран манна оттон бэйэтэ туспа микрорайон быһыытынан оннуттан өссө эбии үлэлэһэммит Владимир Владимирович мин санаабар манна Ксенопентеп скверэ тутуллуохтаах дии саныыбын. Дьонон бары өссө даҕаны бу улуу киһибит аатын үйэтитэргэ оттон бары бииргэ үлэлиэхпит диэн бэйэм бүк эрэллээхпин. Бүгүн тохсунньу томороон күнүгэр бары манна кэлэн кыттыылар тургуттан үрдээҕин үөрэбин уонна барҕа махталбын биллэрэбин. Бары буолабын.